habit ingnar nangkelutpak ajok hadak arat atum kesung kachetong nang. Biswanath Karbi Live apherangke Augustine Rongphar ahin pen lakha 24 Deopani constituency ahavar ko-ansi kachingthur ma labangso abirta keripji aphan pura adim aklong an kahumri dam asai kedeng. Karbi Peace Accord 2021 along kachetokpon angdengpi 35 lapen 36 aputhak seminar mate chethan chimum amei kedengpon. Neli birta thanbang Sondrosing Rongpi. Aphrangsi Biswanath Karbi Live kelangver kachinghon arat do-an aphan kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte pini arsikjit lapen sodak abirta non angton pen arju-ik tha. Kohora arong along habit ingnar nangkelutpak ajok hadak arat atum kesung kachetong nang. Lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Kohora arong along habit ingnar nangkelutpak ajok ongdung biri cho-e chosom ason kanahok lapen hadak arat atum kesung kachetong nang. Rong arlo habit ingnar nangkelutpak ajok rong arat atum kaphere kesung nang. Pinpurme Kohora Jilangso lapen Hemai Lekthe arong arat atum cho-e chosom kove bithi chek inghin hidi asok anparta biri cho-e chosom ke-ongdung ason kanahok lapen Forest Rest House boundary wall heihui sitame nahokdetlo. Lasonsi hadak arong arat atum kaike amat ok chunghur pensi donangkoklo. Lapen hithi kulat school kedun sitame penang an kasiksak chetong nangkoklo. Pinpurme bangso akesung aputhak hithi irui aphrang ingnam raikom asaikhi atum aphan hadak arat atum cherokdok pen keraikom dunji aphan choningri damlo. Bonta pini arni anta thangnat asai kedengpon avelang pusi hadak arat atum ningduk pen nangchethandun. Lasi prapjin pen habit ingnar katengkheng pen kepajokji aphan pura rong pen heloving adim kephlungji aphan Forest Department lapen Wildlife atum aphan kachiningri padopon. Lapen Rest House along me rihing nangpivek tha pusi Forest Department atum aphan Forest Rest House along achokidar ahin pen kachiningri padopon. Ni ente tangte padove la nanglitum a-quarter along habit ingnar paisong nangtedak pu ko-an ahok ne nanglitum than pachini ma? Padove ba, baji 9 apor ahok lo i. Nelitum sar atum ta pini ration che-en nangji pu hem damjulo te jo. Amat nelitum bang kethom avelo amatsi habit ingnar lapu pumpan arlo nangdunlo amatsi nelitum ta pherelo. La rong asor inut banghini vang pen hung pen kedamjuilo he. Sitame nelitum ta me kave pen ladak ingting sang pen ajoksi ningduk ta dolo bo. Ahut pen ke chetherak ta dolo. Anke isi ladak Forest IB pule me avedet. Ajok pen nelitum ningduklo. Anke suri le vang hita ingting ku ke theklongle mati i. Sitame damtang an ke mesenlo lapen neli ta ha kevan ningkan pen anke neli ri hong avelo mati. Chijinso chetheraklo lahai ahormu cho-e chosomdun pen mo pathe na the nangpathe pite chojor cholangdunte poisa isi bak long ma pu chomatha pen amatsi kumpan arlo ta ahok lo tema. Lothe haihai ta neli cho-elo. Laso pen aporlo non la kheti ta kejut aporlo pen apotsi hedi. Amatsi ladak anta bang ta hailo bang ta. Mane kechopan chojui ke bang ta ajo tangdet apotsi he. Lasi tove lapen tumi ningve lapen tumi dik aningve ta ajo vang ta vang-i. Kalang. Nelitum lapusi. Kadokave la rong inut banghini ik atum lapen lahai atum vang pote jo. La hungpo la damdam la, la anchot lo i. Ante la ene ke forest raikom saikhi atum ke ladak an chevang vang ma, nanglitum thekdun longlong ma? Laso dak abang ke vangve bon ik ho. Kalang. La chu sok atheng tangsoi ho abang ke, pine range officer atum vang. Lasi pine mo kaidun not puta bom ta tekang lo la. Chinghon lahai atum aphan tekang si. Laheihui pen kaidun pen hungdun pen kedam lo. Sitame non ke kheti jut apor lo mati i. Amatsi vangbom lo jo. Lasi nelitum ta koson lo ma pusi ani ani ta matha lo sita bang arnam kangjinso lo. Nelitum aphan damtang an kejok asonsi pejok bom lo he. Seta non mat ke kaphere ok chonghur Seta non mat ke pen patuve apor abang ke neli pini lo i. La so, chinghon asopo pen banghini avelo mati. Anke baideo atum ta, ya, irum ke belek belek pen apotsi. Kaziranga pen Roelson Rongpi report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen lang-iktha. Biswanath alongri Gohpur ahavar Ganesh Tongya Chotrang Phangcho arong along Karbi Peace Accord 2021 along kachetokpon angdengpi kethom ra tokbor ra pho lapen kethom ra tokbor ra throk aputhak seminar mate chethan chimum amei kedengpon. Kedamtang Phaikuni niphai 27 arni Biswanath alongri Gohpur ahavar Ganesh Tongya Chotrang Phangcho arong along Karbi Monsam Lamdon kachetok ningkan 2021 along kachetokpon angdengpi kethom ra tokbor ra pho mate Karbi Anglong lapen Dima Hasao angtan kedo a-Karbi atum aphan Scheduled Tribe Hills kipi aputhak lapen angdengpi kethom ra tokbor ra throk along ketokpon Karbi Welfare Autonomous Council kipi aputhak mei kangnipon. Bangso amei along alohi sarpo aman pen kachetongdun lake PDCK abarim Vice Chairman Kongkat Teron, KPLT ceasefire abarim Chairman Donri Kramsa, PDCK abarim Saihem Chunbang Wilson Teron, Karbi Lo Charli Asong mate KSA Biswanath longri amei akong chunbang Durgeswar Kro, bidisar Baneswar Bey, Andreas Bey, Lolit Terang, Numol Killing pen chenglok ongdung thek reser atum chetongdun. Pinpur me bangso amei along Biswanath alongri lapen Lakhimpur anparta Arunachal Pradesh along kedo a-Karbi atum chetongdun. News Desk Report, Biswanath, Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen lang-iktha. Biswanath Karbi Live apherangke Augustine Rongphar ahin pen lakha 24 Deopani constituency ahavar ko-ansi kachingthur ma labangso abirta kiripji aphan pura adim aklong an kahumri dam asai kedengpon. Lasonsi hadak lakha 24 Deopani constituency along ke rat pen kangvaipon MAC Sarbon Telenga dolo lapen election chepatedun nangne pin pen Karbi Anglong Autonomous Council EM kachepalongdun Mukut Mahanta ta dolo. Lasi hadak lakha 24 Deopani constituency along ke ningkan pho apharman ke kopai keme asonsi chemanlo. Lasi labangso kopai keme pu angthek along kopai kemesi chemanji ma mate kopisi chemanji. Lasi pini Biswanath Karbi Live apherangke Augustine Rongphar pen kahumri dam. Pini kethek ponlong ateng pulotangte lakha 24 Deopani constituency along ke kachingthur ke phan 100 pen phan 30 baksi chingthur chotlang asonsi thek ponlonglo. Lasi la phan 30 kachingthur ke Deopani Durga Ma Mandir ke chethang klonglo lapen hadak tovar me lang haihui sitame ining ingsamjin asonsi thek ponlonglo. Lapen Nambor Bagan along sitame mesen stadium sitame dolo. Lapen Deopani kedam atovar krongkrong ta Saphapani Forest Gate pen lutchok ke tovar damphlot vangphlotlo. Lapen anparta isi Bordeka arong along sitame Don Bosco Klirdap English School ke isi keme chethang klong anpinlo. Lapen anparta Balijan atovar krong throk kachetok Bornirjar tovar krong thom kachetok adim along anke mesen atovar kipi pen nangselam bomsi kilometer 1 bak ke tangponlo. Lasi phan 30 ke chingthur ponlo asonsi thek ponlonglo. Lasonsi EM inut, MAC inut atum Deopani constituency arat aphan ko-an kachingthur amo vanpi thujilang lake rat atum chonghong phrong asonsi thek ponlonglo. Lasonsi halapu phan 70 chingthur thedet asonsi puthot thek pon thulong. Lasi phan 70 pen ningduk memenai adim lake athak Arnam Langpi mate Upper Deopani along pinpur me MoS kachetok pon ahut atangka pen kikim pon RCC adelong nonpu ta ketangji kalisi kikim thuji aphan amang anta heman thuthedet asonsi thek ponlong. Pinpur me kedamtang Phaikuni niphai 28 ajo Inglong ari tovar kaselam pibom Volvo kevan atruck sitame a Volvo pen pen chepharlep phitlo. Kopi apot pulotangte lake tovar kaheno parpik ajoinelo. Lasonsi akaprek kaprek hadak arat atum kasiksak do-olang. Bepar beha kachoklem pen danglok kacharli osomar kedam kevang kasiksak thedung ason. Lapen keso ke-un-e kachepon kachevan sungpiklo. RCC adelong kikimpi kangtonkok ajoine lapen anparta atok anu along tovar me lang kelele ningduk meme chiru meme asonsi ke-onglang. Lasi me lang kelele kelongdunde arat atum ke ningkan pho apharman MAC inut, EM inut kedokok ning arongviklo, lasi ning karong kangnek pen mekri nangli thudetji ason angring thetan si nangmandetlo pusi ningjepon rinti. Athema ningkan phli angbong kopisi klemji, lasi rat atum ke ning dukjin pen kaiketa EM inut lapen MAC inut aphan tovar cholangphrong asonlo. Lapen hadak athak Arnam Langpi arat anat kedo prong ke Karbi saidelo. Kethek kere aphai setame non amat ke jumheklang ajok hadak arat atum sai kachotiki lapen beha bepar heihuisi keklem kethek ponlong. Lasi mesen avarsai jongsi ave pulotangte ekengtong keso aputhak ekengtong nangkanghum asonsi chemandetpo pusi hadak arat atum ke kaiketa chethan sai asonsi arjuponlong. Lasi non phan throksi kep kachingthur thepin adim la ningkan pho apharman EM inut MAC inut atum ko-an kachingthur amo kepadoji kapaveji ke aporsi nangthanpo pusi lakha 24 Deopani constituency arat atum ke cholangphrong lapen chonghongphrong asonlo. Karbi Anglong Japralangso pen Augustine Rongphar report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini prime time abirta la-an pensi kangton-iklo. Kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme.